Hey, wow, pyramide, là. C'est de l'eau, ça, qu'il y a mis dessus, là? Ah oui, il faut pas qu'ils prennent trop vite. Ah, écoutez bien le bruit. Moi, je recule. Moi aussi. Faut faire un recul. Tasse ton fort. Non, laisse pas ton Ça fort. va ressembler à un crash. Applaudissements, mesdames et messieurs. Et c'est parti pour le feu de camp du Félix. Tout un animal.